سيم عادي نقول عادي وما ان شاء الله ترى بلاد اسد الطاو ما قام كيف تصير فدير ها بيسك انت ما تو سنيما случайно شماش ايه مزوج هايد نو Да по видео анализа. Това му поля на Ютуб, бе. Най-бързо загнани дечки. Филип Нетлер. Ай така. Пади контра, да! Браво, Фонда, браво! Demo mir, hajde no. Za mene te pa ne grije drug na pjeva pero nazaj, ej. Pero! Pazi, pero. Foza, foza. Pa šut, ajde. Ajde, sjedi. Браво, Жоги, пак в аут, бар. Пеле, залейте то на него. Успеш го чака с гол. Да, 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 чисто гол. Мога да го бърсам. Мога да го бърсам. Лагрим он с гола. Гола, да чава, кой е, да не знам, че не мога да там. Антон! Бра! Бърт, че е бърт! Бред, бред! Уве, че да бърт. Дали има? Hajde, hajde, sve igrajmo, hajde! Neka, Đuro, ful si lijep. Браво, дай! А сега играй! Не, не! Пред Жога, айде!